En estos momentos nos es muy grato presentarles al diputado provincial por la Unión Cívica Radical, César Gas, que le envió un escrito al gobernador Rolando Figueroa por el DNU presentado por el Gobierno Nacional. César, ¿cómo te va? Silvio Sacomani te saluda. Muy buenas tardes. ¿Qué tal, Silvio? ¿Cómo andás? Bien, muy bien, muy bien. Bueno, ya anticipé el motivo por el cual enviaste una nota al gobernador Rolando Figueroa. Pero el kit de la cuestión, ¿en qué radica? Radica en que ya está suficientemente probado que el DNU es inconstitucional porque toca temas propios del Parlamento. Y fundamentalmente casi todos los constitucionalistas y juristas del país, los más destacados, han dicho que es inconstitucional. Entonces, uno ve que es un nuevo presidente que tiene que enderezar un país que estaba en la bancarrota, y esto se acepta absolutamente, pero que tiene que ser sobre bases sólidas, seguridad jurídica y fundamentalmente respetando las normas. Uno no puede entrar a las trompadas a arreglar algo o mandar 1000 decretos o una ley ómnibus al Congreso si no respeta las normas constitucionales, que es lo que establece nuestra Carta Magna. ¿Y qué significa? Que esto que está mandando es propio del debate que tienen que hacer los parlamentarios a través de los diputados que representan a las provincias y los que representan, por supuesto, al pueblo, que son los diputados, los senadores a las provincias. Entonces, yo no estoy cuestionando la necesidad de hacer reformas. Lo que estoy cuestionando es de la manera que se quiere imponer algo que va a traer una litigiosidad espantosa y que creo que los resultados van a ser más negativos que positivos. Ahora, entonces, sería, en el caso de que se rechace este DNU, sería el primero en la historia argentina. A eso te quiero responder. Nosotros estamos así por una catarata de gobiernos casi del mismo signo político pésimos. Nos dejaron en la ruina. Total. Mandaron 1000 DNU. Ahora, que ellos hayan avasallado todo y hayan dejado el país estropeado, ¿significa que nosotros tenemos que aceptar que el que viene también haga lo mismo? Ahora, ¿vos entendés que el contenido del DNU va a estropear a la Argentina? Yo creo que hay cosas que deben ser interesantes, buenas, y hay cosas que no corresponden. Por ejemplo, por ejemplo, lo que nadie sabe qué se quiere hacer con Vaca Muerta. Nadie sabe qué se quiere hacer con las AFJP. Es decir, se mezcla la ley ómnibus que se mandó con este DNU tan importante. Entonces lo que hay que hacer es, en un momento donde no hay que poner palos en la rueda, pero hay que mirar fundamentalmente la legalidad, es convocar al Congreso de la Nación, crear los consensos, crear la necesidad de políticas públicas, de políticas de Estado, que se pongan de acuerdo y vean qué es lo más importante en este momento para sacar al país de la situación tan terrible en la que estamos. Pero fundamentalmente sabemos que hay que hacer. Ahora, sacar César, el déficit fiscal, sacar el déficit fiscal, sin dudas. Tratar el problema inflacionario que es terrible, y no todas estas cosas que se mandan apuntan a eso, no todas. El asunto de las farmacias, el asunto de las pesqueras. El mismo gobernador se ha reunido con otros gobernadores para enviar una nota al gobierno nacional diciendo que el asunto de la pesca no contribuye, el asunto de Vaca Muerta, como lo están tratando, tampoco contribuye. Es decir, hay que ver. Sí, mira, con respecto al tema de las pesqueras, lo que quiere llevar adelante Javier Milei es un contralor, porque César, lo sabemos bien, hace infinidad de años que viven depredando los buques de Yo otras presenté banderas. proyectos en el Parlamento Patagónico sobre eso. Pero acá lo que se está tratando es de liberar una zona, dejar los buques factorías
por supuesto, y ponerle impuestos. Pagando, privatizar. Es lo que había dicho, vamos a privatizar el mar. ¿Viste? Hay cosas locas. Entonces yo creo que esto se tiene que tratar con seriedad. Y te digo, hay que corregir la inmensa destrucción que se ha hecho del país, pero de la mejor manera. Vos no podés empezar a arreglar las cosas por el techo, tenés que empezar por el piso. Y el piso es la legalidad, las normas, la Constitución. Uh-huh. Con un DNU no se avasalla la Constitución, César, y vos lo sabés muy bien. ¿Cómo? Si no es constitucional, sí se avasalla. Ah, no, si no es constitucional, obviamente, pero la y Constitución le da, a partir de 1994... que no es constitucional. Abarca sola, fíjate vos, hoy la justicia dio vuelta el amparo de la CGT. Es decir, frenó lo que había mandado en el DNU sobre el asunto laboral. Y lo dio vuelta. Es decir, le hizo lugar y bueno, lo declaró nulo. Sí, entonces, igualmente el gobierno va a apelar ese fallo. Pero puede apelar y puede usar todos los resortes legales que haya. Pero ¿por qué vamos por el atajo? ¿Por qué no creamos consenso? ¿Por qué no hablamos con la oposición? ¿Por qué no creamos un gobierno no de unidad nacional, de unión nacional? Es decir, donde se respetan las minorías, donde se jerarquizan las instituciones. Esto es lo que hace falta en el país. Si no, si ese cambio cultural no lo hacemos, nunca vamos a arreglar absolutamente nada. Martín Lustó propuso una ley espejo. Bueno, me parece correctísimo. ¿Te parece correcto? Sí. Uh-huh. Me parece correctísimo. Que haya una ley espejo y que se trate lo del DNU en el Congreso. Creo que esto es primordial, Silvio. Lo mismo que acá. Por ejemplo, en la provincia de Neuquén. Uno tiene grandes expectativas de que Figueroa ordene la provincia, de que Figueroa haga un trabajo administrativo que tenga la posibilidad de la provincia de salir del endeudamiento tan terrible que tiene. Y nosotros no le ponemos palos en la rueda, al contrario, colaboramos con eso, pero tenemos nuestra voz crítica cuando algo no nos parece. Uh-huh. Ahora lo que hay que destacar es que Figueroa, de alguna manera alineado con el gobierno nacional y por una cuestión de necesidad también y de sentido común, comenzó a achicar el estado elefantiásico que tenía la provincia de Neuquén en primer término, despidiendo a los ñoquis y a aquellas personas. ¿Puedo hacer una salvedad? Sí, por favor. Perdóname, Silvio. Sí, cómo no, sí. Eso hay que hacerlo, pero no porque está alineado con el gobierno nacional. Bueno, pero todo comenzó con lo que destacó Milei en torno a disminuir el tamaño del Estado. No, Figueroa también lo anunció en la campaña. Uh-huh. Uh-huh. Y yo no estoy en el partido Figueroa. No, está claro, está claro. Pero me parece que son medidas necesarias y urgentes para disminuir el gasto público, que es fenomenal en la provincia de Neuquén. Mira, pero por supuesto, pero en la provincia de Neuquén, en la nación, hay un desorden descomunal y hay una bancarrota del país que tiene mucho de económico, muchísimo de económico, pero mucho de político, muchísimo de financiero, pero fundamentalmente la tragedia es cultural. Sí. Y esto es lo que hay que corregir. Sí, compadre. Y el aspecto cultural se corrige respetando las normas. Miguel te va a consultar, César. César, buenas tardes. Miguel lo saluda, ¿cómo le va? ¿Qué tal, Miguel? Muy bien, gracias. Lo escuchaba atentamente en torno al tema del DNU y yo en alguna medida estuve haciendo un análisis al respecto en torno a lo que se va escuchando tanto de diputados nacionales, provinciales, gobernadores, y en alguna medida lo que yo estoy viendo que la cuestión del DNU está poniendo en crisis un poco el federalismo que establece la Constitución. ¿Usted comparte lo mismo? Absolutamente. Hay una delegación tremenda de facultades. Y esto es más o menos lo que tenía Juárez Selman con el unicato. Es decir, no quiero ser tan terrible, pero creo que si nosotros ponemos blanco sobre negro, ayudamos de esta manera a que las cosas se corrijan, pero se corrijan dentro de los cauces de las normas y de la ley, creo que vamos a
a mirar con más esperanza y con más expectativa las cosas que vienen. Nosotros queremos y creemos que le tiene que ir bien a Milei. ¿Por qué? Claro que porque sí, le va mal a Milei. Es otro fracaso del pueblo argentino. Sí, totalmente. Y nosotros no podemos permitir eso. Pero también decir lo de vaca muerta, decir lo de la ganadería y lo de la agricultura, decir lo de las AFJP, es decir, que es un país que se refunda, que es fundacional cada vez que termina un mandato. Y lo que pasa es que no hay políticas de Estado, no hay políticas de Estado, ¿cómo? César, no hay políticas de Estado en la República Argentina. No hay políticas de Estado, no hay política. Me van a decir que me agarró el viejazo, de ninguna manera, pero uno de los gobiernos más transformadores fue el gobierno de Hipólito Yrigoyen, con YPF, con todo, con los derechos sociales, con todo lo que significó. Nos vamos más atrás, Sarmiento. No, pero cuando le dijeron, ojo, Milei se fue mucho más atrás, se fue a Roca. Y cuando le dijeron a Yrigoyen, ¿cuál es su plan de gobierno? ¿Cuál es su programa? Dijo, la Constitución. Y yo creo que con eso salimos adelante. Ahora, César, con respecto al tema vaca muerta, ¿en qué haces hincapié cuando mencionás que se desconoce dentro de esta catarata de artículos, que son 660 y pico los que conforman el DNU? Porque, a ver, te lo voy a explicar de la manera más simple, cosa que ya sé que vos lo entendés perfectamente y lo sabés. Es decir, por decreto se van a modificar leyes. Esto trae una litigiosidad tremenda, no puede hacerse. Y aparte son decretos que derogan otros decretos y que estamos así en una rueda que no le encontramos el cauce. Si todo lo pasamos por el Congreso de la Nación, va a haber una legalidad absoluta. Salga de un lado, salga del otro. Pero creo que ¿qué es el Congreso? Es un poder legislativo que significa sumar voluntades, sumar consensos a través del debate, a través de la discusión y ponerse de acuerdo. Es una gran caja de acuerdos el Congreso de la Nación. Y esto hay que usarlo. No es con prepotencia como se sale adelante. Uh-huh. Ahora, la última, César, y te agradecemos mucho que nos hayas acompañado. Sí. El objetivo de que el gobernador llame a extraordinarias y, bueno, seguramente la idea es que se presente en la legislatura, imagino, ¿no es cierto? ¿Cuál es en sí el significado, el motivo por el cual? Te lo digo. Sí. Hay presentado por el bloque del MPN, por el bloque del Frente de Todos, que básicamente manifiestan repudio. Yo no estoy manifestando ningún tipo de repudio. Estoy diciendo que un proyecto de comunicación se eleva al Ejecutivo con la potencia que tiene las instituciones de Neuquén, como puede ser la legislatura de Neuquén, para decirle, no estamos de acuerdo con eso. Estamos de acuerdo con que se pase al Congreso de la Nación y se discuta ahí. ¿Y qué peso tendría? ¿Cómo? ¿Qué peso tendría este plan de acción? Una provincia que es la que nutre básicamente de todo el potencial energético y de divisas al país, yo creo que es una provincia gobernada por uno de un signo político distinto, tiene importancia. Tiene muchísima importancia, creo que es una voz que se escucha. Y sí, Vaca Muerta es el presente y el futuro de la Argentina, por lo menos para los próximos 30 años, 40 años. Pero seguro. ¿Qué pasa con las hidroeléctricas? No sabemos cómo es la ley, que la van a mejorar, la van a corregir, no le dan participación a las provincias. Y la provincia es dueña de los recursos naturales. Uh-huh. Sí, totalmente. Es decir, es muy complejo todo eso, que se podría hacer muy sencillo si se pasa simplemente por el Congreso. Entiendo, sí, yo lo que también entiendo es, yo entiendo la necesidad de urgencia y la celeridad de las medidas que hay que tomar para poner a la Argentina en marcha, ¿no es cierto? Pero me parece que Milei perdió una gran oportunidad porque de alguna manera
por lo menos algunos espacios políticos como de radicalismo, Juntos por el Cambio en líneas generales, y otros partidos políticos provinciales, si él hubiese enviado paquetes de 5, 10 leyes, por ejemplo, claras, concisas, y se hubiesen debatido, me parece que le hubiesen dado la derecha, me da la impresión. Pero no te quepa la menor duda, ahora vos no podés mandar ese fárrago de proyectos de DNU, de ley ómnibus. Fíjate vos, pasó con la ley laboral, ahora Sí. pasa con lo de la farmacia. ¿Qué tiene que ver la desregulación de la farmacia, que los medicamentos lo va a terminar vendiendo un almacenero sin ser peyorativo, con bajar la inflación, con bajar el déficit fiscal? ¿Qué tiene que ver? Uh-huh. Por ejemplo, ¿no? Sí, entiendo a la perfección, obviamente. ¿Sí? Vos estuviste en la industria farmacéutica y yo también. Son pocos los aspectos que van a lo que nosotros estamos padeciendo, que es la inflación y el déficit fiscal. César, te agradecemos mucho, te enviamos un fuerte abrazo y será hasta pronto. Yo también a vos, Silvio, saludos a Miguel, y bueno, un abrazo grande. Abrazo. Que empecemos bien el año, sí, por favor. Y que se enderece todo. Eso es lo que todos deseamos. Eso es lo que todos deseamos. Un fuerte abrazo, César. Muchas gracias. Un abrazo para ustedes. Adiós, gracias. hasta luego. César Gas, diputado provincial por la Unión Cívica Radical, pasaba por la cocina de las noticias.